Sini anungya borok phai chung ferang bedekni contractor Rabindra Debormani chung ferangni storeroom hor funangi klangi thangka kok ti sali hor damnui hordi porjorawo samusitra tangnai rok hordi porjorawo storeroom hor nangmani kok tama khanawino Rabindra Debormani nokni borok rok phai nukphaika storeroom hor bacha jakte kerosene drum no khobi bosta kacham rok manlaikha pate mungni kok tama manino hor botharnai bedekte police tai mathang phai hor bothal phailaika storeroom hor funang jamani bai bisingni chung firangni manai khonirok kabangmano khamoi thangbaika o hor nangmani bai bebagai 20 ni simi 50,000 hai deramong ong kahani kok tama sabo sokhna tamni bagi sokhna bisingo tamo kok angriman singmong kasojak tabu khumlong amchayo oboto tini horthanayo prai duita somoyo bosta bai petrol drum tong kachan mar khuna a petrol buto bosta o petrol oi bo goga tola wo roi fogir to hot theba oi prai duita somoyo ngano kol sa ke duita sotra wo ngang loglong kol bek khai hormani bor sawo ustur khamthangani sai ang loglong peka khaimang pore daran ko khewrei dara phai nakmani kham to hata hor nge sabi sinya ko la daran yabo simi nge sum khuma yang to ha habu pika la yei sum motamoti batar kair pore phai sai seka ke thanani bor babu ro khai akui bor in kore khai akui naikka ke khamani pore phai sai hor batar katai bo sakawo motamoti angka yang sakawo maralo apa khamthoi ja Mani rok ke nosto dangka. Mani nosto ka bote sini je helmet tomoni lebar ni. Abur kisi nosto ka ke sabulong. Uku thanga kesa temper uku thanga. Abang bising le tam mani tong mani. Oro to tong sini electrical department ni. To channel ke ebe cable tong mani. Ebe cable dui bundle tong mani. Abur uku thanga em to kuno asil defect ni abur. Sun patronori mas le ka dog flugi. Ama hingata. এরকম যে সাবরক খাই কিনা আবার কেবনি উপরে সন্দেহ রক্ত সন্দেহ তো তো তাম সাথে আবো তাবো তো নর সাইমন সোসাইটি যেভাবে বরক চলি দङ আবো সিকো কোন হইমান বা না কেনাদান খাবো সঙ্গ আছে সাসময় দङ হটা তাপসু জরা কোনো সন্দেহ বা কেবন আবাহাই সিলচাম রকরি হামাই সিলচাম সঙ্গ সাইমে কব তুনো খতিমান বসরনি রাংনি খতি রক 20-22 হাই রকম না খতি দগা কাছে তো পুরা ড্যামেজ থাকা yang dogak tengah yang saka tin khaka gain bisin tin tengah rok mukhana pura kuin thaka abo kabo ka tini da sanam kabo tini ta sini phasin seng achung simak sam kabo karon abo ustur bla electrical department olke beng tam no nai phapat seng pondan ni tongna bra mane phapat ini aku no nakabe aku na sone kitabo obo ka samni mane ustur tongman obo oro electrical department je ponda tongnai dara robindro bini tongman tabo